võtnud. Head kolleegid, meie järgmine päevakorrapunkt on loandmine osaühinguga Anne Saun äriruumi üürilepingu sõlmimiseks ja ettekandeks siirdub kõnetooli abilinnapea Vladimir Šokman. Palun. Veel seni, kuni abilinnapea alustab, on mul kohustus informeerida teid, et on minu lauale tulnud kaks avaldust, milles Mati Tolmov ja Igor Abarenkov teatavad, et nad ei osale päevakorra punkti loandmine osaühingu Anne Saun äriruumi üürilepingu sõlmimiseks arutamisel ja otsustamisel ja tuginevad siin kohaliku omavalitsuse korralduse seaduse paragrahvile 17 lõige 5 ja 6 ning korruptsiooni vastase seaduse paragrahvile lõige 11 ja paragrahv 11 lõige 1. Palun see protokolli kanda. Järgnevalt palun ära abilinnapea sõna eelnõu tutvustamiseks. Aitäh, austatud esimees, linnavolinikud, külalised. Mõtlesin just, et väga hästi on meil see päevakord sõnastatud. Ennist tundsime, kes vähem, kes rohkem muret, mis saab, kui joome olgu siis kuuelist või kuni 22-list või siis kuni 96-list jooke, siis siin viidati, et on olemas statistika maailmas ja ka Eestis, et mingi osa jõuab sellesse seisu, kus kogukond peab aitama. Ja mul on teile hea sõnum, et üks päevakeskus, mida me kavandasime, või piirkonnakeskus sotsiaalabi osutamiseks, mida me kavandasime teiega juba möödunud aastal, ja need ruumid hakkavad valmis saama. Suvel saavad valmis, antaks üle ja sügisest peaks siis piirkonnakeskused, mis praegu asuvad Kaldatee 4 ja Kaunasepuiest ja 23 kohandatud ruumides ja väga tinglikult vastavad siis sotsiaalabi osutamise nõuetele täiesti kaasaegsed korralikud ruumid, siis hoones, mis on linna poolt asutatud osaühisuse Anne Saun käsutuses. Selleks, et need asju korralikult korrektselt ajada, on siis vaja sõlmida leping ja eelnõu sisu seda siis puudutabki, et anda luba sõlmida leping osaühisusega Anne Saun orienteeruvalt 400 ruutmeetrise pinna rentimiseks sotsiaalhoolekande tarbeks sotsiaalteenuste osutamise. Aitäh, palun, kas ettekandel on küsimusi? Küsimusi ei ole. Kaasettekandeks on sõna linnavarakomisjoni esimehel Olev Rajul. Palun. Lugupeetud volikogu, minu ettekanne on siis nüüd just risti vastupidine. Eelmise punkti komisjoni ettekandele seda enam, et arutel oli hoopis teissugune. Me oleme seda punkti arutanud siin siis, kui me võtsime otsuse seda teha. Me oleme seda punkti arutanud siin siis, kui me ehitasime raha selleks, et sina selle ehitada seda keskust. Ja seetõttu arutelu oli väga lühike ja otsus täiesti üksmeelne. Välja arvatud siis see komisjoni liige, kes Anne Sauna nõukogu liikmene ennast taandas, kõik ülejäänud nii kohal olnud kui ka elektrooniliselt osanenud, toetasid seda eelnõu. Aitäh! Kas kellelgi tekis küsimusi? Küsimusi ei tekinud. Aitäh. Sõnavõtusoove ei ole esitatud. Repliigisoove. Leidub pilt. Okei. Leidub pilt siis sellest
hoonest, kus esimesel korrusel on kohe valmimas Anne päevakeskus. Anne, ma arvan, et enamus ei ole seda pilti näinud, sest see on nüüd Anne saun täpselt teiselt poolt, ehk siis sealt poolt, kus on see säästumarket ja sissepääs tuleb sinna, kus praegu on pargitud siis hele auto. Et esimesel korrusel peaks saama siis uhked ruumid meie sotsiaaltöötajad. Aitäh. Selge. Aitäh pildi eest. Kas on veel repliike? Rohkem repliike ei ole. Kas ainsast repliigist sai tekkida lõpsõnavajadus? Tõenäoliselt mitte. Lõpsõnavajadus puudub. Panen otsuse hääletamisele. Kes on otsuse vastuvõtmise poolt, palun hääletada. Poolt 26, palun hääletada, kes on vastu. Vastu hääli ei ole, oleme otsuse üksmeelselt vastu võtnud.